Лондондықтар мен қала қонақтары Германияның Мюнхен қаласындағы лаңкестік әрекет болуы мүмкін деген дабылға қарамастан жаңа жылдық шеруге белсенді қатысты. Мұнда 20 елден 8500-ге тарта қойылым кейіпкерлері жиылған. Шараны тәртіп сақшылары бақылауда ұстап, кез келген қауіптің алдын алып отырған. Біз түнде отбасымызбен келісе отырып шеруге келеміз деп шештік. Себебі бұл керемет шара. Мұнда келуімізге ешқандай үрей, тосқауыл бола алмайды.